ia se upu mai le afionga le tua. E ta tala ai, Sauniga pa ia o le nei Sapati. Vivi atu ia o tou ia Iova, awa e le lei o ia. Awa e whavavau lava alo na alofa. Ia whapea atu lava Israelu e whavavau lava alo na alofa. Ia whapea atu lava le ainga o Arana e whavavau lava alo na alofa. Ia whapea atu lava i la tou o e matatau ia Iova e whavavau lava alo na alofa. O le vi inga le nā i le tua i le nei tae au. Ma le whavavau o le alofa o le tua. Na tai mai ai lo o tau soifua ma si o tātou wala. Lea ua mawhai ai o na tātou maua le nei Sapati fou. Sapati o whamanuianga. E ala i la tātou mawhitanga. A vea leo lo leo i le nei tae au. E avatu ai o se ao whawhei loai. O se lima whatalofa i le nei tae au. I le pa ia whamata i fia o le tātou ngaruenga i le lalolangi. Mua o na whawhei loai atu i lausunga i le taitai au ao le tātou ngaruenga. Alai moana Pastor Willie Papu ai maise o le Faletua i Atiana. E ngata i lea o le nofo i alu. Whamalo tau, whamalo finau. Whamalo le ono sai le ngaruenga le atua. Whātai i le atua o lo maua pea. A wala mātango fia wa ia Saunia. Tātou te whe morita i ai. Ma tātou whe waa i ai. E ala i le nei por kalama. O na mātou whapea lea i le nei tae au. I le suafa manu malo o Iesu Keriso. Tā lofa lava. Ia whātālofa atu i le komiti. Susonga i le au tusi o le tātou ngaruenga i le laulangi ma le Faletua ma le nofo i alu. Lau sunga le teu oloa ma le Faletua ma le nofo i alu. Ia ai maise le vasenga o le au whai ngaruenga tutofi a le atua. O lo lātou ngā lulue i lea e kalesia ma le e kalesia. Uase manuia sa moa mo na tangata. Mai lava i tai matanga nuenga i fia mo Toeaina. Ai maise le vasenga o whawhengainga mo Toeaina. Le ngata i lea. Vasenga o Toeaina mo Toeaina. Le vasenga o ti akono. Ta mama tina. Ai maise le vasenga o TMI. Ia le mawhai o na whangaloina i le nei tae au. Le au whaigaruenga malolo manu malo. Ai maise o au si Sina i tonu o lana ngā luenga i le laulangi. O lo lātou tulivaina le ngā luenga i le au ma le po a wase manuia. Ia mātou te whape atu. I le nei tae au. I le suafa manu malo i Iesu. Mātou te whata lofa atu ai. Le mawhai o na whangaloina. Lima mawai o le tātou ngā duenga i le langi o le autala vou. Tama matene, se pa ia lava se au pito i titi o lana ngā duenga. Ia whatalofa atu i le nei tae au. Ia le mawhai o na whangaloina o tātou ainga. O wō mai masani. Se o tātou atunu o Samoa, o lofa pena. O na vea le nei por kalama. E whai mo lātou matamatanga. Ai maise o lātou mitamita. Ia iai le vi inga o le atua i le nei tae au. Mātou te whata lofa atu. I le suafa manu malo o Iesu Keriso. Tā lofa lava. Ia e le amataina le sona. Ia o te wala au atu. I le au whai pese. Ua saunia le vi inga o le atua. E whamawalunga ai lona vi inga i le nei tae au.
atu le whaatai tele lava le nei tae au i le pese whaapitoa na Saunia le lei. So ngai la nau au na pasa wa se le, maise o le Faletua ma le tatu e kalisi e Clackamas. Whaamalo mo le pese mātango fia le nei tae au. A vea o tau e whai masui o le tatu u le keona mai Oregon. E ala i le pese whaapitoa i le nei Sapati, mo le atu le whaatai tele lau sunga le teitai o le tatu le keona. Pasa wa se le ai maise o le tatu e kalisi i Oregon. Whaamalo fo i le tatu le keona i Oregon. Molo o tū talo e ala i le nei Sapati, ai maise o tatu le keona fo i mai lungai Alaska, ia ai maise fo i o le tatu le keona nei Washington, wha maloilo o tū tāpuai e ala i Sauniga o le nei Sapati. O le a puno mai o tū wao lau Saunia le tatu talo, mo le tatu le sona. Lo mātou ta māpa i ae olo e a fio le langi, o itu aso o whapenei. E le mawhai e se tasi o na tū wha a maunga i lumo lau se la whanga pa ia. A o le nei tae ao, wa mātou wha lata tu ai lea tua i la wa fio. E ala i lea lofa i le no fōa o lea lofa tu noa o la wa fio. Ina ia e alofa ma pai mai le langi lo a ao fai wawenga i a ai o fina ngalo ma loto ta ito o tasi o lo nuu i le nei tae ao. Ai maise o e whaalongo longo mai e ala i la wafionga po Sauniga le nei Sapati. Mātou ole le anga sae. To ia ina la lato whaafonga anga i le nei tae ao. Pa ia tu ia ai o fina ngalo ma loto ta ito o tasi. Ina ia manino lo fina ngalo. Pa i mai lau au na wana o se mea whai ngā ruenga i whaatau waa ma le Vaivai. Whao penga ina i lou lava mana le atua. Ina ia wala tua i lou fina ngalo mo lau e kalesia. Whamunuia i le whaafonga a ngalo nuu i le nei tae au. Ai maise o e fau le lato whaalongo. Whamanuia i lau a fionga le a mātou whaalongo ai. I lou suafa Yesu a mātou wole ma wala au atuai. Amene. O le tusi whaitau o le tātou le sona i le tae au le nei. E maua e le eskielo lam tā upo e luas fuma le lua, le whai upo e torus furu ma le torus fuma le tasi. E te sila i lungo le screen, a o le au whaitau wina whai upo i e lua. Na o sa ili i a te ilatou se tangata na te atia ina le pā. Matu i le mea ua le petia i o uluma mo le nuu. Ina ia o le wha umatia ai. Ae o te le i maua lava. O le melea o te lilingi atuai lo wita i lunga i a te i latou. Ma o wha umatia i latou i le afi o lo wita. O te tawia latou a mio i lunga i o latou ulu. O lo o feta lai mai ai. Lea li o Jehova. Te mawhau e le tātou tus whaitau le tae au le nei. O le tātou toi fo i mai le iai a o le mau o le a wha utuina le tātou le sona i le tae au le nei. O te au mai a le wha masino lom tā upo e ono whai upo sumere lua i le tala ia ki te ona. O le tala ia ki te ona wa e mana malama ma e masani ei ma e wha longo iai. A o le tala ia ki te ona e whai maluinga mo oe mo wau. Ai maise o i tātou oma o lo tutu i tutono ngā ruenga le atua. Fitu tau sanga o polonga Israelu ya mitiana. A le mewa tupu wale aise Israelu. E mawhai o na tō mo le atua i teimi wa o ia le polonga. Fitu tau sanga o polonga ya mitiana. Mea ne wa faali le angelu ya ki te ona. Whaafonga le whai upo suma le lua. Wa faali ma ia te ia le angelu a Jehova. Ke te ona le wa faali le angelu a Jehova. Ua whape mai ia te ia. O oe nā le toa malosi. O ia te oe Jehova. O feo ia kiti ona. O kiti ona la e lafi. Ona o le fefe ya mitiana. Ai fitu tau sanga o lafi. Fitu tau sanga o fefe ya mitiana. Se yo ina faali le angelu iai.
ia ke te ona. Whai mai leo, o le angelu ia ke te ona. Ki te ona, o oe o le toa. O oe o le toa ki te ona. Ai o oe o le toa malosi, ele o oe o se toa pala ai. O oe o le toa malosi, ia o le a e so na lafi le fitu tausanga. O oe o le toa malosi. O le nā e ia te oe Jehova. A o le whai upu lai se so oi fuai. Whai mai ia le angelu ia ke te ona. Alu ia oe, malo malosi. Ona o whautuina lea o le tātou le sona i le tae au le nei. Le ainga o le atua i le tae au le nei. Ai mai se o e whaalongologo mai i le tae au le nei. O le autua o te whautuina whapenei. O loo sa ili le atua ini toa e tutu mo ia. O loo sa ili le atua ini toa. O lo e tutu mo ia ka look for brave warriors to stand for him. O loo sa ili le atua le taeau le nei. O te manao i le tatou le sona le taeau nei. A o e whaalonga mai i le taeau le nei. E ala i le afionga le atua. Ma le tatou le sona le taeau le nei. Ia e manatua. O loo sa ili le atua ini toa. E tutu mo ia. E iei toi te tono le afionga le atua. O lo ta ua matusia i te tono le afionga le atua. O toa na tutu mo le atua. Ai ai fo i toa. Na tutu mo le atua. Ai iu ina toio ese ma le atua. Whaafonga lea. O lea o maini nai toa le tuspa ia. Ina ia whaamala malama. Ma ngai atua i le tātou le sona i le tae au le nei. O le toa mua mua. O le toa o Saulo. O Saulo o le toa. Tō te loa a o sa ili se tupu o le nuu o le atua o Israelu. Wa sa ili solo. A e whai taule mua mua Samuelo mtau po e whai po e lusu maltasi. E mau atu Saulo. O lae alu Saulo e sue asini o lon tama. O lae sue asini. Se yo ina talanoa ma le profeta ma fai atu ia le profeta. Ai fai mai upu a Saulo. E whapea. E tāua yo upu a Saulo i le atua. Mai upu a Saulo. O ai a. O ai a ua whiriwhini ai. O ai a le ainga o lau tamā. Le ainga o lau tamā e au pito i titi ainga o Peniamina. A o ai a le ainga o lau tamā e whatawaa. Ua whiriwhini ai a. E tau te sile fia le mea na whiriwhini ia le atua Saulo. Na whiriwhini ia le atua Saulo. Ona e loto maua lalo Saulo. E maua lalo le loto Saulo. Ia sisile la. Ona tō fia leo Saulo e whai matupu o le no o Israelu. Wa matu ia le malu mawalunga o ainga tupu o le no o le atua. Se io na o mai le atua le testi ia Saulo. Yo na mai le test ia Saulo. E alu e wha umatia le nuo Amaleka. Aua nei to e wha to e se mea. Wha umatia le nuo Amaleka. O le feta lainga le nā le atua. Ma o le oputu sa o le atua. Na alu Saulo o tō malamalama le tala. Ma nino ma le malamalama. Na alu Saulo. Ai wha atu toe mai le tupu. To e wha atu toe mai mamanu e osi e le taulanga. Ai sisiri la. I le mua le Samuelu nam tau po su lima fai po su maltasi fai mai le fam talanga le atua ya Samuelu wa o salamo ina wa o filifilia Saulo e fai matupu salamo le atua ya Saulo o le toa na filifili e fai matupu le nuo le atua o na maua lalalo na loto e merne wa amata na si ilunga le tūlanga o Saulo. No o ai lea ina ia, wa ia le wha taunu uina le upu le atua. Wa le wha umaina le fina ngalo le atua. Wa le wha umaina le upu le atua. O na salamo ai leo le atua ia Saulo. Le tai hao le nei le ainga o le atua. Au e wha fofonga ba le tai hao le nei. O tou o uso a au auna ia keriso.
o tau o le ekalesia ia keriso, e pele i lo loto. A fai o iai se wha maua lunga i lo loto. Tai aole nei salamo. E tele taimi o le ngā ruenga le atua, e si iai tātou e le atua. E si iai maua lunga i tu langa maua lunga. Ai o isi e si ia le atua i lunga, ai wha maua lunga i le loto. Ai wha maua lunga i le, wha peia o saulo, o le tōna fili le atua, e whai matupu o le atua, e tai le noa le atua, pe tai wa ia le wha umaina le upo le atua, whai mai le o le atua ia Samuelu, wa o salamo, ina wa o fili a saulo e whai matupu. O fili, o le si toa, o le toa ia Samasoni. O Samasoni o le toa, si sino foi. I le whamasino le mtau pesu tolu whau pe fitu. Whai mai a o whanau mai Samasoni. O Samasoni e taua, o le nā seri e le atua. O le tangata e pa ia i le atua. O le nā seri e le atua. E le o iai se mea le anga i a Samasoni. Samasoni na tu lai mai na ia whaato i la loina Filistia. Tanga fini o le no o le atua. Na ia whaato i la loina. I lona mahalosi. Malona toa. Na ia whaato i la loina ai. Le ia Filistia. O au o le fili o le no o le atua. E whaasanga tau i le atua. Ar whamasino su ono su fitu. Na to i lalo ai Samasoni le whafine. To i lalo ai le whafine. Ina ua tau a Samasoni. Ia Kalila. Le mafua anga e malosi ai, o ia o le nā seri le atua. Te o tira fia, e tele teimi o le ngā ruenga le atua. E to i lalo ai ngā ruenga le atua. A le to i lalo i le whafine. E to i lalo i sesi mea. Ona o le tātou vaivai. E to fia oe o le toa. Mafua anga le nā, le aingo le atua, le taeao le nei. O lo sa ili le atua i ni toa. E tu tō mo ia. E tu tō moia. O le toa muri o kitiona, lea na tātou iai. Ea, kitiona le whamasino e ono sululua, fitu tau sanga o polongo le nua o le atua. Aia, a lae lafi le fefe i amitiana. Lae whaila na whaatoanga, i lalo tamai ana, malafi ai. Le ainga i le taeao le nei. La uo lo uso, au auna i le atua. O whapefea mai oe. O e lafi i me whai o ngā ruenga le atua. O isi ua fia le nei coronavirus, ua toe alu le sā, ua toe tāpuni, ua toe alu le locked-out. Dauna i tu tonu o stete ma malo. O isi ua fia ai sea, ua le ise me fai, e le lafi ai. E lafi ai i me fai o ngā ruenga le atua, le taeao le nei a fai o e lafi, o te tauatu ia te oe e pei o le angelu ia kitiona, o oe o le toa, o le nā ia te oe Jehova. O le nā ia te oe Jehova. Au e te lafi. Sa ili lea tua i ni toa. E tu tō mo ia. Whaafonga lo lea. I le vahenga mua o le tātou le sona. I le tae ole. O le vahenga mua e whapea. O le ale mafua anga. O lo sa ini ia lea tua ni toa. E tu tō mo ia. Si e sila lo la i le mafua anga. Le tusi le sa tātou feitawina le eskielu. E luas fulu madua feu pe tolus fulu. Whaafonga lole, whaamtalanga lea tua ia eskielu, na o sa ili ia te ila tau se tangata, e a lea tua, na o sa ili ia te ila tau se tangata eskielu, na te atia ina le pā, ma tōi le mea wale petia i o loma mo le nou, ina ia o le whau matia ai, ai panga, whai mai, lea tua ia eskielu, e panga, o te le i maualava, o te le i maua lava. Le ainga o le atua le mafua anga le nā. O lo sa ili ai le atua le taeao le lei. O lo sa ili ai le atua ia te oe. E mana o mia ni toa. E tu tōmo le atua. E tu i le meua le petia. E tu e Toeatia i le pā. Le tu la whano le atua. Si sino fo iai. Na te atia ina le pā. E a le pā. Le tu la whano le atua, o le pā pui, le upumoni le atua, ua soli e tangata i lalo.
Na o mie le tai au nei ni toa e tu tō mo le tua. Le upu le tua, pe fai upu mai tangata, pe kame mai tangata, o a upu matala fai mai, o kaso fa penei, e ilo ai le toa e tū mo le tua. E tū mo le upu le tua. Na te atia ina le pā. Matū le mea wa le petia, o le ale mea wa le petia, le Sapati e se fitu le tua, ua soni e tangata. Tai au le nei, lo ai ngai. Ai whaalongo mai, ua pei e mafa le aluatu o le wheau, se o le wheau mo au, o le wheau e toi langa i lau pumoni e le tua, ua soni e tangata. Ai o oe lau e kalesia, na fini oe le tua, na fini oe o le toa malosi, e te tō mo le tua. Ea, fai mai le tua, o ia le nā, e tū i le vā o le nuu, ma le atua, e tū e la vea i le nuu, e la vea i le ha, e la vea i le toa sao le atua. Mana o mia ni toa whapena. Mana o mia ni toa i teimi whapenei. O toa e le fefe. O toa e le whalongo tinga. O toa e le whalongo i upu matala. A o toa e tū mo le upu le atua. E tū mo le atua maona tangata. Tū mo le atua maona tangata. Whafonga lo lea. O le atatu toi oa le eskielu lea. A e fai tau ma nino le eskielu le mata upu le eskielu le sumere lua. I le mafua anga. Wa toa sa i le atua i lona nu. Whafonga lo lea i le eskielu. Lufu lua fa mua whapea. Wa o mai le fionga Iova ya te au. Ua whapea mai. Le a fionga le atua. Wa au mai a eskielu whafonga whapelua. O oe nā. Eskielu o oe nā le atalii o le tangata. Le atalii o le tangata. Ea, e te whaamasino ea. E te whaamasino ea i le ai o e totolima. E te whaali atu i a te ia o ana mea ino siauma. Whai mai le atua ia eskielu, o oe o le atalii o le tangata. Se ale me te le whaani atua i le nou. Se ale me te le whaamasino i le nou. Le nou a totolima. Si le fia. Se i tutu lata mai a tato. O le tele o teimi o le ngaluenga le atua. E lape e le ngaluenga le atua. Ona e iloa le lei e tato. Le wha le tonu la iai tangata. A wale ma whaita utala. Wale ma whaita utala. Ai sea, whaapeo na whaani e le atua ia eskielu, whamei le atua eskielu, e te le whaamasino ea. Se ale me te le whaamasino ai le ai na o whirifinia, le ai na o lavea ina mai ai kupito, au le ai wa toto lima. Whaali atu ia te ia o ana mea ino sia uma. Whaafonga, la tatu whaasolo, la tatu mea i whaupe fitu peno whatu. Ai fai tau ono le tatou taimi. Hai, o le mata upu lea. E te ofo ai. E te ofo i le mea ua whaia le nuu o le atua i le atua. A o le nuu na whiri e le atua. Fai upe fitu whafonga. Wai a te oe i la tau. E sikielu o le nai a te oe tangata. Ea, o e whaale tau o loa. O e whaale tau aloa i ta mā maletina. I se foi auto. O le tele o alo ma whanau i le teimi le nei. O le tele o tātou le au televo. Wa e maua mea. Wa maua le ola. Wa maua vae, maua lima. Wa maua le poto ma le tamai. A wa amata na e. Wa amata o na e fulitua. Wa amata o na e le amana ia lo ta mama lo tina. A o le mele na amata mai le nu o le atua. Fa mai
Eskielu, se te leilo ea, o ila e eila tau o e wha le taua, aloa i le tamā maritina, o e le wha alo i matua. O e wale i loa matua, tamā maritina. Wai a te oe i la tau o e wha sawai tangata ese. Wai a te oe i la tau o e wha saunoa i le wa matua, wa au matua. Ma le whawhine ua oti lana tane, e o ai ngai whawhine ua oti tane. Ua le mawhau ele nuu. A whawhanga fwoi atu, whai mai le atua, e sikielu o le nai a te oe, le ainga le tai au le nei, o uso le tai au le nei, wa aipo i eisi tangata whapena i tono o lau e kalesia. Wa aipo i ai. Ai ta ue le tai au le nei, le hanga o lau saili le atua ini toa, e tuto mo ia. Whaafonga le whai upo e valu ma le whai upo e iwa. Whaafonga lola. O au mea paia. Ea, wa e ino iai. Whaafonga i upo le atua ia eskielu. Eskielu, a oe o le atalio le tangata, e te le whaamasino e le nunga tato lima. Ai vai oe. O au mea paia. Wa e ino iai. O mea paia le atua, o mea e sili na taua ilo mo le atua. Ai whai mai o mea paia wa e ino iai. Ma le vahengo le mau, whai mai ea. Mau Sapati, ea, wa e solia. Sapati o le atua o soti. Whai upa iwa. O ia te oe tangata e whe ave ai. Ia wha malingi ai le toto. Wa aipo i ai ni tangata whapena. Ea, o tangata e whe lau wai ai tala. E whe lau wai tala. Lau maile tala o lea, lau maile tala o lea, lau maile tala o lea. Na olo lea. Ina whe taui. Na olo lea ina tupu ai whe vaivai inga mamaseima. Wha malingi o le toto. O ia te oe foi e ai i lungo o Mauga. O ia te oe foi. O e whai mea leanga. La tato me lo la fai po suma la ai fai tau ia ese le taua o me ia e sau no ia le tu ia se la tau le fai po la suma la to taua foi le tu fai po suma la esquiero fai mai le atali ia le tangata ea wa avele a ingo Israelu ma o wa me ia te i le fai po mua ma le fai po lua fai mai le tua le atali ia o tangata e te le whaamasino e i le no ua totolima. A whai upo suma varu whai mai. Ua a vele a ingo Israelu. Maota o ua mea ia tea. Ia si sirvo e oto. A e vai atu se whaaputunga a ua mea. Ea, e mawhaina e alue. E avese. E le mawhai. A o i ua tau mai ai. Le mafia fia. O ami o leanga ma sori tu la fano, o le nuu o le atua, le nuu o Israelu, le nuu na Filifinia le atua, i lumar sinifanga le atua, o ota ua mea. Ia vaila i ota ua mea. O apa me mea isi. O apa sisina isi. O ua mea isi. O pulu i totono o ngā haumo isi. Ota a rio lava i la tau. Ota ia. Mafuanga na wale mafai ai. Wa mafia, wa maa, wa malo. Le soli tu la fono le no o Israelu. Fa fonga lo le fai upo e lo suma le ono. Le fai upo lo suma le ono. Ua solia e ana fai taulanga lau tu la fono. O fai taulanga i ona po ia il whenga inga tuai. A o fai taulanga i ona pōr whenga inga fau, o fai fe au. O fai fe au i e la unga le upu lea a lea tua. E la unga le fionga a lea tua. A o lea le mea wasori, o atu la fono wasori, wa ala langa fai fe au. Wa lea o ngā le tu la fono lea tua. Wa fa lea o ngā uma ama tu la fono lea tua, a e tasi le tu la fono e ita i e satani. O le sapati a sofitu lea tua. Ia kai uto. Wa whaalea o ngā le tu la fono le tua. Na la unga le wa whaalea o ngā le tu la fono le tua. A wa whaalea o ngā ima le tua. Le anga o le tu la fono le tua.
e whaamatala mai ei winga o le atua. E whaamatala mai le tu la fono o le atua. O winga o le atua. Ai ala langa ua le au ngā le tu la fono. Wala tau whaaleanga fo ia o mea pa ia. E a mea pa ia. A o le ista ua tufi solo fua moa i pule la a manofoa. A o mea pa ia le. Wala tau le whailonga ina mea pa ia. Ma mea le pa ia. Wala tau le whailonga ina foi ona ese o mea le hanga. Ma mea mama ia vai lauto. Wa palu fatasi. Wa le iloa le mea pa ia. Wa le iloa ma le mea le pa ia. Wa palu fatasi. Taruai wa soli e fai taulanga le tu la fono le atua. Taruai wa ala langa fai fea wa le au ngā le tu la fono le atua. Ona soli ai le tangata. Ma le iloa tangata mea le pa ia le atua. Ma mea le pa ia le atua. Taruai le la unga wa le au ngā tu la fono le atua. Ai whaafonga le vang mon mula le mau. Wa lātou li liu ese o lātou mata i o sapati. Lima suma lua sapati o le tausanga. O le nawinga. E le leile le iale vai aso. E le leile le iale vai aso. A e o sapati o le atua alo lo mata. O sapati o le atua alo ese. Sapati o le atua alo ese. Le fai mai ai. Wali liu ese o lātou mata i o sapati. Ma ua solia awe i lātou. Ua soli le atua. Ua soli. Lili ua sabata. A soli ai le atua. Ia no fai atu e mamafa le fea. A o le fea au e toe langa ai o tatou lato. Oe o le ekalesia na filfilia le atua. O lo sa ili le atua ini toa. E tu le upo le atua. Le fea au o le sapati. A sofito le atua. Mea nana feta laia le atua ya eskielu fea upo e tolu sifolu. Eskielu le atalio tangata. No sa ili se tasi. E tu na te atia ele mea wale petia. Na te atia ina le pā. Ma tō le mea wale petia. Le sapati o le atua. Te le mea o le liu ese o mata ma le sapati. A soli le atua. A e solia le sapati o le atua. Wa e solia le atua. Wa e solia. Aua ne e manatu. Ua e iai ma o iai te tono le ekalesia. Ai a whaia o lai. E te solia le sapati o le atua. A whaia o lai te tu e kukau me ai sapati o le atua. Ia e lone nei. O le nai te solia le atua. Nai te solia le atua. Nang o le upo le tu silafia. E tele taimi. E au mai ai upo le fionga le atua. Ona teu le tatou wanga nuu wha Samoa. Wa teu ia tatou upo. La ngā le anu nuu le tatou watu nuu o le anu nuu e whaalo alo o na tangata. O le anga nuu fo i te tautala i upu whaalo alo. Ai vai o tau i upo le fionga le atua. E i upo e whetalai a Iesu. E le tonu i lo fina ngalo ma lo uloto. E i upo Iesu e whetalai a i au whaleseo ma le au whaitaulanga. O tau, wa pea o tau atu unga mau e papa e mai fafo a o na o iwi to tonu. Ai e whai atu lai ni upu whapena. E teu. E hita tangata. A opu le fionga le atua. O opu tu sao. Si sifo uto. A e loa o nai te tūle i le mea watu e le purfana. Alo ese. Alo ese ma le mea watu e le purfana. E alo ese la. Ai aua te tūle mea watu e le purfana i te la vea ai. Leanga o le fe aua le atua. Leanga o lo sa ili le atua. Ini toa. E tu tōmo ia. Fe au o le sapati a so fito le atua. O le sapati e ilo ai le atua moni e totasi. E ilo ai le atua o le na ia fofoina mea uma. E ilo ai le atua o le o lo iai lo wola. O le o lo iai lo wola. Whaafonga lo lai whaupe totasi. O le melea. Ta lofa i le atua. Ta lofa i le atua. Ta lofa i le sailinga le atua. Le sailinga le atua ua foifua. E le whaigatai le atua. O na whaaliliu mai mea. Mausitai uma mea ia te ia. Ae esa ili ale atua i lou loto fua te ifo. O le melea.
o te lilingi atu ai I lo wika. I longa ia te I lātou. Ma o whaumatia I lātou le afi. Ai whaitau le lua le te Saloniam tau ma mofa upo e varu whai mai. I le aso e a fio mai a Yesu. E a fio mai Yesu ma le afi mumu. Ea, e taui ma sui ai. Ia I lātou umo e wale I loa le tua. Ma e wale ana ana. I le tala le leia lo tātu wali. O Yesu ke miso. Le tala le lei le te whaalongo iai. Le tala le lei le na e whaalongo I le TV1. E leo se tala le anga o le tala le lei. Ua na o Yesu e te ola ai. Te le ola se lotu. Te le ola se whaife au. E te ola ia Yesu. Ua na o Yesu na baliu ba oe. E te tūto tasi. E te oti to tasi. E te tūto tasi. I luma o le atua. Aisea. Na o Yesu. E mawhai o na wha ola nai. O loo wita. O te tau ia lato wa mio. I lunga i o lato olo. O loo feta lai mai ei. Le li o Jehova. Tō Silvia. E le sau whaatangata mala mai le atua. A e whaiwhai upu I le upu le atua. Ma e kame te whaiwhai upu le anga I le upu le atua. Te manao e ta watu ia te oe. E le sau whaatangata mala mai le atua. Aisea langa lai whaafofonga le atua. Lai whaafofonga le atua. Ye sila le Isaia le tatu wo le Isaia lima sumal varfo mo fa fonga lo le Isaia fetale ngale tu el profeto Isaia ia alanga tele se sila foi fa mai ia alanga tele aua le titi ia ele o tele pe o se pu to sila fia o le fe au le a le atua le sa ili le atua ni toe tu mo ia o le fe au e leo tele. E leo se fe au e muso muso. E leo se fe au e tau mili mili tangata. Wa oma le taime mili mili ai. Wa tātou ai teimi. Wa toi titi ngoto le la pe o le fe au o le sapati leo. Wa ngā ngaifo le la. Wa tātou ai le fe au o le atua. Wa tātou ai teimi o le atua. Fai mai leo le atua ia Isaia. Isaia alaga tele. Aua le leo titi. Ia leo tele pe o se pō. Ma e whaari atu I lo nuu a lato sori tu la fono. Ma e whaari atu le aigo ia kopo. A lato wa sala. Se le aigo le atua le tai au nei ma o le whalongo logo mai. O le fe au leo tele. E leo se fe au tau musu musu. O le fe au leo tele ave ma leo tele. E ave e le fefe. Pe oti ai, pe fai upu ai. Wai le atua lo wola. Saunia mo le langi ma le ola e whaavavau. SISDAC. O le fe au e ave ma le leo tele. Le are fe au. Le fe au o le sapati a so fitu o le atua. Se fe au o le sapati a so fitu o le atua. Whaafonga lo lea. Whai po sumalua. Whaafonga. O e tu tupu mai a te oe. Lātou te atia e mena whatafuraina mai ana mua. O a mena whatafuraina le Sapati o le atua. Le upumoni o le atua wa soli. Whatafunaina mai ana mua. E o mai ai le taimile nei. Wala unga whaiwhea walea ngare tu la whono o le atua. Le upu o le atua wa whatafuna. E te whatuina whaavahe o le tupulanga, ma le tupulanga. E a ingo ai oe o le ati ai solo. O le whaahola I mga hala. I mea no nofo ai. Whaupasuma le tolu. A whai e tini liu ese lo vai le Sapati. Se le vai a lea. Le vai a lea fia e anu le paka. E fia e anu e whai papakiu. E fia e anu e polo. E fia anu te whawale. E fia anu e soli Sapati o le atua. Whai mai le atua. A whai e te liliu ese lo vai le Sapati. Ai le whai alo lava loto I lo aso sā. Tau te silfia. Pau a leo le upu e te mau ai le upu le o le aso sā. O I. Le anga o le aso e sā. O le Sapati o le atua. O le aso e sā I le atua. Ai le o whai mai I le maulea. E o ai tausi le aso mua mua. Le anga o le sante.
e le o se aso sa o le aso le la. Ma eta ua le sapati o le tua, le aso le tua, e pa ia i le tua, o le aso fia. Le aso ua pō ai le polo. Le aso fai mai o le family day. Le aso e fia i aiga. Ai fai mai le tua ua e tau o le aso fia. Le aso ua sa ia Jehova. Sa ia Jehova. Fa fena sa ia Jehova. Fai e soto e rosu fufa pe fa i e mantua la sapati fa pa i aso ona e tenga lue ala so fitu o le sapati le ia Jehova longa tua au e te fai e se ngā luenga tasi. Le aso ua sa ia Jehova. Ea, fa fonga foi o tau. O le aso ua mamalu. E mamalu ia Jehova le sapati. O isi, e tausi le sapati pe aho i le po. Ai aho i le astonai. Ua alu e soli le sapati. O isi foi. E le tausi le po. Ai tausi le aho. Tausi le fia le tau e tau ai. E le o tausi le sapati. O le tangata tausi aso tonai. E le o sapati o le atua la tausi. O le aso, o le tausinga o le astonai. Ma e wha mamalu, o lonu inga, e wha mamalu iai, le hanga o le aso e paia i le tua. O lo e le whaia u lava amio. Au isi e o lo i sapati eri, o le amio a lea na ta whao vale mai i ale vai aso, e saua i ai sapati. O lo e le maua ai lo lava fia, ma e le tau talai i au lava upu. Au isi e o lo i sapati e pe o le sikori le mearu. Wa pe o le ai ngore sau o lea. Hawhai mai, e te le toe tautalai. Iau la vau, se wa e whaafonga so i ai. A o le tae au nei, ma le sona le tae au nei, mō tātou. Le e kalesia na filifilia e le atua. Ai a whai foi o whaafonga mai nisi e fau lau whaalongo. Ia e loa o oe o le tangata o le atua. Oe o le tangata o le atua. Ea, fai mai e ingo ai oe o le hati ai solo. E ingo ai oe o le whaaola i mangala. I mea no nofu ai. Tu le aigo le atua, sa ini le atua ini toa. Sa ini le atua ini toa. La tatou la le vahenga lono lua. O le tatou le soda le tai aone. O le vahenga lono lua te wha, tuinda whapea. O lo sa ili le atua ia oe lo loto. Sa ili mai le atua ia te oe lo loto le tai aone nei masoma. Ea, e ave le feau with no fear. E ave le feau ma le fefe. Te le iso tātou e nofo a ma le feau. Talu ai le fefe. Talu ai le pala ai opo matala tangata. Talu ai wa matele le faisalamo. Ai pala ai tātou tulou. O le ngutu ma le wafi. O le ngutu ma le afi. Ai whafonga le mau. O le mea foi lea ua tātou i loa ai. Ua i le upu moni i tātou. Ea, e mauti no foi o tātou loto i ona luma. O le tai aule nei. O le fesini le tai aule. O fea o iei lau loto. I le upu moni e le atua. O fea o iei lau loto. O iei lau loto i le upu moni e le atua. O iei lau loto i te tono le ekalesia na vala wina e le atua. Po o lau loto la e te tu i fafo e te whaasanga tau le upu moni e le atua. E te whaasanga tau i le ekalesia le atua na filifinia le atua. O feo i lau loto. Al tai hao nei whai maila fionga le atua. O le melea ua tātou i lohai. E te i lohai oe. Whai whai le mau. E te i lohai oe le melea i lau loto. A whai e te loto e te mui tonu. O le ekalesia le atua ma le upumoni le atua. O le mea whai na lai i lau loto. Ai mauti noa whai. O tātou loto i ona luma. No mana olo lea tātou te oi le fe au. Tau sisi le fia, le fe au lea ua upui ai tātou. Le fe au lea ua whai opu mai ai tangata ia tātou. Le fe au lea ua tele ai whamatalanga ia tātou. Ai maise al tātou taitai. Le fe au lea ua lau maina nei. Le ta fea o le whawhine. A whawai whai o tau. E lea o se tātou fe au. E leo se tātou tu spa ia.
o le tusi e Yesu, o le fe au fo e Yesu, a vei foto, a fai mai Yesu, ua ta fer fa fine, that's it. E leo fai mai o Yesu, ua ta fer fa fine, ai fai isi a tato upu. Ai au mai isi a tato upu e teu waile ta fea. Mai foi oto, fai upu es fur marfar fa alinga lea. Ona fua ina tua ile fa fine apa awe lua o le ae to tele. E lele ai i le vao, 5 tolu valu, ti atau le tasi fitu i valu. Na sawa aina i le whanau o le tua. O na whaonga aina lea, o vaa fai la. E lau mai ei tangata wa so sola mai tangata o le tua. Ma aina ai America nei. Mai le 5 tolu valu le tasi fitu i valu. Na ia foa ina i le fafine apa au e luho le aitu e vai utu. Fato ao mai nei ava alele. Ai fai mai le ai ua lele le fafine. Ua lele i fea. Ua lele ni va lele le ai. O apa au ua fao ngā ina. O va fai da. I ona po ia. E le iei ni va lele. E sola i le fafine i le vao. Le atau Amerika le vao. Fafonga lo la le mene tupu. Wai le vao nei. Fai upo suma 5. Ona luai atua i le ngata le vai. O le vai, o onga. O onga se. Leo wa tafe ai le fafine. E peo se vai tafe na ilonga ngutu i tua le fafine. Ina ia tafe ai oia i le vai. Wa lau mai o onga se. E satani. Wa lau mai tu tono le ekalesia. Le ato le fafine. Ea, o hawa onga, ala wa tausi asu sa. Wa polo, i le paka, tau tisira fia. Ina ua o lotu mai tono le ekalesia. Wa o lotu mai tono le ekalesia tele. SDA. E wha atono mātou, i teimi ia o lotu ai. E muli faile au muli mau. Ai whaatonu mātou mau te o le paka e wa ai nā tūla o mea na whaia le atua. Nang whaatua a mātou mai le whaile au mori mau. I ama mātou mori mau ai i nā tūla o mea. Te whaamata tūlanga o au sei tono le kāresia. O na mātou wau lea. Ia ele ai ni wa ai ngai ngā tūla o mea. Mau te o atu o lai whai ki tā alonga. O lai whai papakiu ma tā whawhau tangata le paka. Te iloa. E poto le atua. Na sila fia mamao me le tu le me le atupu. Wa neila. Wa le aini to eva aioni na tulo me le paka. Ala wai u matua o a polo le paka. U matua ai wai na o fai papa kiu le paka. Le anga o ta o le family day. Ai o te fa fe tai i le atua. I lo u vaveru ese ma le ekalesia. Ai manu fa pea. O la foi o te tafea ai ma ui ai le ekalesia. La foi ma te tafe fea i masia u whanau i le tafeanga. O au lista ngata o le matua i ta pe a whaalongo mai mea ia. A o te whaafetai i le atua, na fili au e le atua, e ave o se toa. E ave le fe au ma le fina ngalo le atua. I ta whao le nei pāneta mātou te iai. No o le fefe le se mea. Ai sea, langa o te loa e iai le atua i le mea moni. E le au le atua i se mese se, ai au le atua i le mea moni, e te tū le upu moni, e te au ma le atua. Ta fea leo le fafina i le vai. Whafunga fwito, whamai, ina ia ta fea, o le ngangana na isi, ina, nai whamele mau, ina ia ta fea, e a fio mai ai Yesu, ina ia ta fea, au wa ta fea, e ala na tātou le iloa, wa tātou tāwhi whea ai. Langa o la tau te tonu o le tāwheanga. Ea, la e wha upea ma le manatu ai le o ta whea, ai le iloa wa e ta whea. Se i vanga nai te oso ese, na e iloa lo lea o le mea ua tupu wa ta whea. Ai tele tātou wari, e le tari tonu i whea au lea wa ta whea le whawhine. E tele tātou te tonu tātou e kalesia. E le tari tonu wa ta wherfine. A e le tari tonu wa ta wherfine. E i ele teimi e te ta whea. Tari tonu nei. Wa ta whea le whawhine. E a, wa le o toi eise whe au i le e kalesia.
Wa uma lo le taimi. Vai fo to le taimi o le nu o le tua. Fa sa tau Yesu le ti a torutas. Na toe tu lea o le vai aso. Mo le nu o le tua salamo ai. Ai vei fo o le salamo. Wa tau ai se te whano ima. Au mai le tua ki a Kongo. E la auga le nu. Ai tau ai ima. Tolu wha ta tala lo le tala le leinu. E se lete iai mo iai. Wa uma le taimi o Israelu. I le tino. A salamoa le Israelu ia. E whaola ina le ola e whaavavau. A wa uma le taimi o Israelu le tino. Wa tato iai o Israelu whaaleanganga. O le ainga o le atua whaaleanganga. Vai foi o tō, wa uma le taimi o le ekalesia STA, le no iai. Wa uma le taimi, a salamoa le tangata ia, e whaolaina, a wa uma le taimi o le to Iese wheau, o ai wa iei wheau, o oe, ekalesia sofitu sa moa tuto tasi, SISDAC Independent Movement. Wa iei wheau. A o tātou na mua i malai. A le wa so o le lalolangi Independent Movement. E lei loa la pena lava le fesoasoani le fanua e whaafonga lo le ona fesoasoani leo le fanua le fafine. Wa whaamanga le fanua longa ngutu wa inu e le vaitafe wa rua iatu le tarako nai longa ngutu. E lei loa la pena lava. Ai te maua le tali le whaupa sufitu, whaafonga le whaupa sufitu. Wa ita fo i le tarako i le fafine. Ona aluatua i le taua mai lato ua totoe lana whanau. O e ua tausi poloa inga le atua. Ma ua taofi le mau ia Yesu Keriso. Mai foto. E ita le tarako i le fafine. Ai sea, ana le ai le fafine le ai se whanau. Ai le to e tau satani ma le fafine. Langa o laua i le fafine yo. La ua tawhea tu le fafine ma isi o lana whanau. Ai tau mai ua totoe. Independent Movement. Tau mai ua totoe o lana whanau. Eha, o e ua tausi poloa inga le atua, se fulu poloa inga ma Vaivai. E au fia i ma le Sapati a so fitu le atua. Ai foi o tu. Ma Yesu a fai e te alofa mai a tau. Ioan su fasu lima. Tausi mai au poloa inga. Olo ua lofa ia Yesu. E te tausi ai polo inga Yesu e au fia ma le Sapati o Yesu. A fai e te le alofa ia Yesu. Na e tau iau la wutu. Yesu alo faola. Ai te le tausi o le upo Yesu. Le ai se au ngā fai ma Yesu. O se alofa i lon tamama lon tina e titi a te au. E le au ngā. E le au ngā le a te au. Ta ofi le mau ia Yesu. Le mau ia Yesu. Le angango valo anga. Whaalinga is furu whau po sumaleiva. Le angango valo anga. Le mea lofa le atua. E mawhai ai. Ona te talaina i ki o le valo anga. Mai le tani elu ma le whaalinga. Le anga o le mea lofa le atua. E au mai e le atua ina na whanau. O e usi tai a te ia. Ma tausia poloa inga le atua. E au fia i ma le Sapati o le atua. Te sivira. A wha matala istangata. E le manino. Langa lai sori Sapati o le atua. Ai a wha matala le whanaua le atua, o e usitai le finangalo le atua, ma tausia le Sapati o le atua, e malama lama le upo le atua. E malama lama le upo le atua. Nanga o lo sa ili le atua, i loloto, ave le whiau. Le whiau le na whaalongo le tatua tunu o Samoa. Le whiau le na ave le tatua taitai, to silfia. O te le whavivi, il tatua taitai. Ai na o au e le tatou taitai. O ia o le toa. Na o au ia o toa. Ia toa lo lato. Ai tele si o tatou e o mai tatou. Ai para a ai au tatou loto. E fai upu ai i le valo anga lea. E manatu ai le i ta fer fafine. Wa ta fer fine. A fai mai Yesu wa ta fer fafine. Wa ta fer fafine. E le to e te ua ni tatou upu. That's it. What the fair for fine. Fa fonga. I tato fasalo. O le fesila. Ai se a what the fair. La tato wolorat fa linga toru fa po sumar fa to silfia. O le ekalesia le lauti kaiana tu la imai. Atu fo i teimi o fatua au lotu ai. O le fa matalanga le ekalesia. O le ekalesia le lauti kaia. O le ata le o le ekalesia le STA. Fa matalanga le nana iai.
taimi o lotu mai ei le amatanga. Ai whaafonga lola i le mea tupu. Tosi le ekalesia. O mori maumoni ma le whaamaoni. O le amatanga o mea na whaia le atua. Whaafonga. Wa auloa ngā ruenga. Tosi fia. Ai si la fia le atua o ngā ruenga lai whai. Pe te ngalue, pe whaalilo lilo au me whai. Le ngā ruenga le atua, la sila le atua. Pe te whaalilo lilo le whaife au, la sila le atua. Pe te whai mea lilo te tono le ekalesia le atua, la sila le atua. Aisea, wa o loa ngā ruenga le ekalesia le. E ha ngā ruenga le ekalesia. E te le maaliti. E te le vevela foi. Whaafonga loa. O te loto. Ina ia e maalili. Pe vevela. Mena o lai finga ngalo le atua. Mana o le atua a whai wa e maalili. Se matua maalili. A whai wa e vevela. Matua alu e vevela. Ai whaafonga. O le nei. Wa e whaaleo ngorua. Whaaleo ngorua wa afa. E tūre si vai tu tonu. E tūre si vai fafo. Pe ia o le kuisi foi lea. Pe ia o le kuisi. Kuisi atu tonu. Kuisi mai fafo. Lue atu tu tonu. Lue mai fafo. Wa whaaleo ngorua. Ea, te le maalili. Te le vevela foi. O le melea. Ea, o te luai atua ia te oe i loongutu. O te luai atua ia te oe i loongutu. I will spew thee out of my mouth. E vai a e luai ia se mei fafo. E te le toe fia iai. Te le toe mana o mia. O le mea ua luai atu i loongutu. E whapena o soe. Le sila le atua. Waluai le atua. Wata fea. Aisea, waluai le atua. E whaafonga la le mafuanga. A ua e whai mai. Si silvo. A mai le atua o te luai atua i oilo mutu. A o mea ia, wa mafuaina, na luai mata fea. A ua e whai mai. E a ua e whai mai a. O te se maua. Ia e moni. Te tele mea lai whai. Te tele fale. Te tele ta mau ainga. Ai va ai po o mau de ta mau ainga. Po ua ave ese. Ua wha o ta mau ainga ina. O tele mativa fo i se mea. E tasi. A ua, whaafonga lola whamalo esu. A ua e le ilo o oio le malaia. O oio le malaia. O oio le pangatia. O oio le mativa. Ta waso malele lava le vaa. Vai upu wa tau e le atua e Yesu i le ekalisi. Aisea, e fia popoto whai mai e mau oa, ta mau ahinga, e le mativa i se mea, whai mai loa, tau sao loa, e oea o le mativa. Ea, ua mativa. Ua maalaia. Pangatia o mativa, ta waso. Ua le lava lava, ia vala, a o na ta waso le tangata. Ea, e na te le toi loa se mea. A o ina le lava lava. Wa na o le matanga. Ai whaafonga lo le. Na o mai lo leo le ngā Yesu. Le ekalesia. Whaafonga lo leo le ngā Yesu. Whai upa suvalu. O te whai atu ia te oe. Ia e whaatau atu ia te au le aulo ua whaamamaina i le afi. Sau. E uia ina e mativa. E uina e le lava lava. E uina ta waso. Ai sau. Sau ia au. Sau ia Yesu. O le aulo ua whaamaina le afi. Le ato le whaatuatua. Sau ia te au. Te maua le whaatuatua. Le upu le atua. Te tamau a ingai. Whaatuatua. Le anga whai maile. Ioane su ono. O le anga sala o le whaatuatua ia Yesu. Ina ia e tamau a ingai. Ma ofu si Sina. Le ato le amio tono Yesu. E mama. Langa o le tatu wa amio tonu wha mai Isaia. E manongi e pe o le i o le mai. Ina ne iloa le maa. Ofu si Sina. Ina ne iloa le maa. Ma lou le lava lava. Ma le vai mata e nini ai o mata. Ina ia e pupula ai. Le vai mata o le ata o le anganga pa ia. Ea, e pupula ai o mata. E pupula ai o tatou mata. Al tai au neu te whapea atu ai. Lo ai ngai. O whapea whea mai oi. O e maa lili po o e vevela i te tono le upo letua.
le kalesia le o e fa le ngorua va aya o ne te u waluai o ele tu e fafo va aya ai sau fa mai Yesu sau ya te au sau e fa tau tu le ulo le ator fa tua e te tamau ai ngai le opo le tua e te o ai o fusi sina le amitonu vai mata le ato le nganga pa ia e popola i o tatou mata o te ao ai masasa afonga o te ao ai masasa ia lato uma o te alofa ia o le nei ia e vili tai ma ia e salamo leo lenga na Yesu ai alofa i lo atari po lo afine e te ao ai e te sasa ia ai sea leanga o le tama le manu e fafanga i fuga a o le tama le tangata e fafanga i upu matala e whapena Yesu e fafanga tātou e le afionga Yesu i upu Yesu e hao ngā e hao wai whamai ala apostolo Paulo e hao ngā e hao wai e hao wai ai e whaatonu ai e whaapoto ai le amea tonu mai le atua le afionga le atua e hao fo i a te au ia a ure whailaunga ina ia o toa ma o tui le upo le atua ma ia e salamo whaafonga lo lai whaupe rose furu whauta o te tō ma tu atu le pui tu atu le pui ma tu atu ai se tasi e whaalonga mai lau leo ma te tala ma le pui o te uru whale atu ia teia ma te tari sua mai o ia fo i maa o te whirwhira pau leo le e kalesia i lau te kaia wa le ia Yesu i te tonu a ua tu Yesu i fafo o lono winga wa tuli Yesu i fafo ai sea le anga whai mai wata mau a inga e le mativa i se mea o na tuli leo Yesu i fafo ai vai whai oto e oea i na tu Yesu i fafo ai tu i mai a Yesu tu i a Yesu tai ao le nei whaalata mai a te oe lo ai ngai lo usoe ma oe le whaalongo mai le tai ao le nei o lo tu Yesu i whai tu to o lo lato ta ua ia ule le sona ma le launga le vai asa o lea ta ua upo le sona o le ato usia o le ato o e ma a whai mai upu o le whi au le vai asa o le e ta ua i lau whaalongo ia whauru fale Yesu i lo wawhiafi whauru fale Yesu i lo wawhiafi ai sea o lai tu Yesu ma tu i lo wawhiafi tu i lo wawhiafi ta tala lo wawhiafi ta tala lo loto whauru fale Yesu i lo loto i lo wawhiafi ona lua tarisua le maia ia vai lauto e le mawhaina uru fale Yesu pe a le te ua lo wawhiafi va ai po ia ni me o fa le tonu i lo wawhiafi va ai po ia se pusa ai sole mui i to tonu o lo wawhiafi ave fafo e le mawhaina uru fale Yesu va ai po ia se kauto le loto le anga e le mawhai ai ona nofo a Yesu ave fafo va ai po ia le TV o lo le fa o le fa maoni o lo tatu le fa maoni ave fafo ona lea ona fa uru fale le o Yesu i o tatu wawhiafi tai au le nei o lo tu Yesu ma tu ma Yesu o ai se fa longo mai tangata lai tu tonu le fale lai fa fonga mai ai se fa longo le tu e Yesu te tala pui te tala lo loto te tala lo fale te tala lo wawhiafi ma Yesu ma te tali sua mai o ia fo i mao na ole fa i u fe au angelo to tonu fe au angelo to tonu fa ringa sufa te fe au angelo mua fa mai fa upo e ono wa lele tau loto inga le langi wa ya te ia le tala le leia fa va we folatu ya tunu uma tu ainga mangana se manu wa ya fa pe atu ia o tō mata tau le tua ma vatu ya te ile vinga wa o mai le tu waso la na famsinonga ma ia o tō wifo ile na faia le langi le sami le fanua puno vai aisa wa faia ne le famsinonga le tua le ato le sapati so fitu le tua ea mana o le tua e toi fa foi tangata e toi au mai tangata la ifo ile aso ese e toi au mai e tapua ile tua le aso na foa ile tua le sapati so fitu le tua e ilo ile tua mone to tasi le ato le famsinonga le tua wa faia nei
Fe au le angelu mua. Fe au le angelu no rua fa mai buli atu le tasi angelu fa pe atu. Ua pa u papelonia le aitele. A wawa e fainu no oma. Le waina le to sao lana faitaanga. Papelonia o le ata. O le fa ese ingo ngana. Wa o mai le ata o papelonia fa le tino. E fa matala i le pa ua le ekalesia. Ea. Wa ofi mai au a onga se tonu. Le waina. O le waina o le upumonia le atua. Wa ia fainu o me le waina. To sai lana faitaanga. Ale ua tausi aso sa. Wofi ma le tausingo le sa. Wofi ma le Easter. Wofi ma le kirisimasi. A oti le tangata e pese le laki. A o le waina na Papelonia. Le waina na Papelonia. Le ua o na nai nei le lalolangi oma. Na launga atu le fe au. Wai foto. Launga le fe au le TV1. E launga atu. Alai o na nai tatou Samoa ma le palemene. E ai foi o moto mo tangata onga. E fiu ai fai atu tala le tangata onga. Anga de lue ulu ar tangata onga. Ai sea wa o nai le waina. Le anga wa whaahinu i le waina le to saa le faitaanga. Pa o le ekalesia. Whafonga. Pa o Papelonia le hato le ekalesia. Ma la lo tolu la ona mulimbule tu le tolu lona angelu fa pe le hotele vai foi o to o le fe au le hotele e le se fe au tau musumusu o le fe au ma le hotele ai se tasi e foi le manu fe ai vai foi o to a fai mai Yesu o le manu fe ai e le fai mai Yesu o le manu fe ai a fai mai foi tato o le manu lele no manu fe ai that's it o le upu le na Yesu. Ifo le manfe ai, o le manfe ai, wa mapope. Malona fa tangata. Matalia le fai longa lona maulu polo na lima. Le aso sa, le fai longa le pope. Le aso sa le o tausi nei. Ea, e inu lava le waino le toa. Sa o le atua wa li ligi atu. E le suia le impolo na toa sa. E puapua ngā tia fo i le afi ma le te ioi lumo le wangelu. Ma lumo le tamai mamoe. O le fe au lea, o le warning. O le woni I so se tangata. Le woni mo oe mo au. Lo wahinga o le fe au e toe whaama natu ia te oe. Le fe au wa le launga inga nei. Wa ngu le ekalesia na o mai ele fe au. Au mai le fe au ia oe mau. SISDAC. O lo sa ili le atua ni tangata loto te tele. E le fefe tu mo le tua. No way! Two way! You're two more than two. Don't be scared. Stand for the Lord. I say, le warning. I say, ifo le manufe ai. E ino le toa sao le atua. Vai foto. E le ta ua e le atua. O se manufe ai. Ai ina ua o ina fao ngā ina. Ia le pule le maloma le pelu e fasioti ai le fia miliona le Faanoanoa le atua. O na tau le atua o le manu fe ai. O le manu fe ai. Ta lia le fai longa. Ma ulu polo na lima. Lima tau matau. Te usitai ai le pule. E inu le toa sao le atua. O le teimine o lo fifi loi le toa sao le atua malona alo fatunoa. Fa pale le lo fatu no le tua a o le aso lea a mauai o le tua o e ifo le manufe ai malon fatangata o e tau sia le asa le fai longa le manufe ai e te inu le to sao le tua fa pena foi tato o isi na liua me le upumoni o to e foi tau sia le asa a o le fe au le tai au le nei o le fe au o le to e fa manatu le fe au na e talia ai le upumoni le atua. E lua failonga. Failonga o le sapati o le atua. Ea, e le suafa o le atua. E le suafa o le atua. E lo na tailo o ia o le make-up o ia o le kuieta. E pule I le langi lunga a toa ma le langi nei. Le failonga o le sapati o le atua. Tu la fono uma le atua. Aua te ngoi. Aua te mulilua, aua te muli maupupelo, aua te fasio tangata, aua. A le tu la fono e wha. Ia e manatua. Manatua e fea. Manatua e lo mafau. O no aso e te whainga anuenga ai. Ai ho i la sfualewa e manatua le sapati o le atua.
Leanga o le whailonga le atua e loa i le atua o na tangata. Sunday o le whailonga le manu ai. The mark of the beast. Whailonga le manu ai. O lona so sa tausi nei le lalo langi uma. Na whai mai lo leo le vaenga muli muli o le mele newe ele ono sai o leo paia. Ea, e le whai ngofia na tadia le whaau. E le whai ngofia. A o I wafi fia ele ono sai. A o le ono sai o leo paia. E le o se ono sai o se au le paia. A o le ono sai o leo paia. Ma le nei, o le mele nei. Wai e ua tausi I poloa inga le tua. Ma le whaatua toa ia Yesu. E tolua au penga malolosi. E te manu maloa I le whaau lea angeru totolu. Le au penga mua mua. Ono sai o leo paia. Langa I le whai ngofie. E whai upu matala tangata ia te oe. Pea e talia le whaau. Tausi poloa inga. Ia e mana tua poloa inga se fulo lea tua. Au fia ma le sapati. Whaatua tua ia Yesu. O le manu malo. Te vatu ia te ia mate no nofo whaatasi mau ilo na nofo ari. Ilo nofo ari. E pei foi o au ono o manu malo. O Yesu ia. Ua mano nofo foi whaatasi ma lautama. I lona nofo ari. Amen. Le sini lea le ainga o le atua. Le sini lea ma le wha moe moe. Le sini lea o le upu moni le atua. Ia tātou no nofo whaatasi ma Yesu. I lona nofo ari. I le langi ma le hola I whaavau. O le wa iai talinga. Whaalongo mai o ia. I le mea wa feta lai mai le nganga I ekalesia. Tai au le nei. O le nai au le lei au talinga. Whaafeiro I atu yo talinga le tai au le nei. Nai mana ia. Ai, toi teu au talinga. Tātou talinga. Toi teu. E leo le teu e whaini teu talinga le ai. Ai teu au talinga. Teu fo I au talinga. Ea, ina ia o whaalongo. Ina ia le leila whaalongo. Whaalongo I mea ua feta lai mai ai. Le angango le atua I ekalesia. Wa o whaalongo fo I le tasi leo mai le langi ua whapea mai. Whaalongo atu Ioan, e se a le leo. E se a le leo lea. A o le leo lea. O le leo e sausao a mai le langi. O le fofonga o le atua ua sausao mai le langi. O le fofonga feta lai o Yesu ua alanga mai le langi. Fai mai lo lea ua o whaalongo le tasi leo mai le langi o le leo Yesu. Ua whapea mai. Lounu ue. Ea, e iei le nuo le atua. Le nuo Yesu. Le nuo Yesu la e tausi, le asusā, le asu ese. Lounu ue ea, ia o tau o ese. O ese mai a teia. O ese mai a Papelonia. Whapaupau. Wa ofi mai a onga whapaupau tonu. Aru ese. Tele tangata o le atua lai le mea ma le mea. Le feta le Yesu le Ioane. Whaalongo au ma moilo leo. Ma lato muli mai a te au. Nei whaata sia o tau iananga sala. Tofu sia fo I o tau I ona mala. Le ainga o le atua. O loo sa ili le atua. E ni toe tu tō moia. Tauina a vea le afionga le atua le nei tai au. O se toe whamalosi I a te oe lo ainga. O se toe lui I a te oe la uo. Lo uso. Lo uso au auna I a ke riso. Tō mo le atua. Tō mo le atua. O oe o le toa. O oe o le toa. Na filifinia whapitoa. O e le atua e te tū mo le upo le atua. E le filifinia e le atua ni tangata pala ai. Wa tātou iai nei le taimi. Le taimi e ave le wheau. Ea e saunia I tātou umamane o tātou a inga matangata. Mo le aso e fio mai ai. Lau tātou whaola manu. Le wheau le tai au ne pono whai atu. A whai te whaalongo wa malosi le wheau. Wa te tau. Wa te tau na malosi le wheau. Aisea, wa tātou wo I le taimi. Wa nganga ifo le la pe o le wheau o le sapati lea. Wa tātou wo le taimi wa nganga ifo le la. Ai awana I whaafesini ngia I tātou. Pena tātou tutue ave le wheau o le atua. Ma le leo tele. Ma le toa. Ea. E saunia I tātou umalava. Mo le aso e fio mai le atua.
whaamanuia le atua I lau whaafonga le tai au. Lo mātou ta mapa I ae o lo e fio le langi. A o mātou whaalongo I lo fina ngalo le nei sapati. E moni ma whaamaoni lau a fionga. Ae mātou te wala au I lau a fio le atua. A nganga sai. Musu ino fina ngalo ma loto taito tasi le nei sapati. O nisi foi o lo whaalongolongo e fau le lato whaalongo. O nisi foi. Wa whaalongo ai le la mona lo fina ngalo. Mātou te ole le nei tai au. Pa I atu lo wanganga I o lato fina ngalo. Ia wha maluluina e laua fio. Ma ia ngoto ifo laua fionga I o mātou loto taito tasi. E saunia I mātou mo leo lai whaavavau. Whaaftaile atua o lo e sa ili mai. I ni toe tutu mo laua fio. Ina ia saunia o tangata. Mo le aso e te a fio mai ai. Whaamuria ina lo nuu le nei sapati. Whaamuria ina lau e kale sia o au o malawa se yo sio mātou taitai. I lo suafa Yesu a mātou wole ma wala awa tuai. Amen. Ia o le taimi foi nei o tātou taulanga. Ia wala watu I sunga I te akono e tūlai mai. Ia walawa le tau awina o tātou taulanga. E whaoa le tangata mea le atua. Au o tau ua o tau whaoa mea. Au o tau whai mai ni a ea mea ua mātou whaoa. Ua o tau whaoa mea se furua iai a o tau mea. A toa mataulanga. Ua matoa whawhanoina o tau o le nuu malawa. A ua o tau whaoa mea. Tātou mātanga, tātou tūtūlai. Wāle tau auina mai o tātou taulanga. Ina au mai a mea se furua iai a o tau mea. O malama I le fale tu ai mea. Ina ia iai me ai lo fale. Mai a o tau tofo mai ai I a tiau I le nei mea. Ua wheta lai mai ai o wau au. Me o te le tō puni o le langi mo o tau. Masa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sili o na tele. Le atu ae lo mātou ta mao I le langi. Mātou te vi ia ma whaamanuina lau o fio I le nei tai au. Ono o le sosia ma le ta mao ainga. Whapenao na e sasaina I ao mo mātou lima. E ala I fua o ngā luenga sa mātou whatinoina. Le atu ae leu a mātou toe mori tai atu I lau o fio. O le se furuai. O au mea tō tino ia. Ai mai se o le taulanga I loa ai, lo mātou wā lo lofa I lau o fio. Mātou te talo lea I le nei tae au, whamole mole lea li ie. Ia e whapa ia whamanuia lo ainga, ai mai se o le nei taulanga. Ia whapena, o na whaunga ina, a wālava le whatino ina o lau ngā ruenga, o lo mātou ngā lulue ai.
Whamanuia o e Iesu o no lou lava suafa e whamavau. Amen. O mai ia tātou aralanga fia ia Iova. Ia tātou aralanga i le papa o lo tātou o le tanga. O le nei Sapati, o le viinga, ma le whaamanu, e whaafoi atu i tātou atua. Tātou ta mau langi, leo o tātou mo whai o na tātou toi silwhai. E nei Sapati i le manuia mai tātou matai. Ona fia e ro tangata whai masui o smato Mtanganuenga Northwest. Whaaferoa i atu. Ta maale alo ai meise rea nganga pa ia. Le nei Sapati ia vi ia lava tātou tua. Whaaferoa i atu foi. Tātou taitai au au. Pastor Willie. Tātou Aukuso. Pastor Pali. Masipau. Meise foi na nau auna. Te o loa le nganuenga au au. Pastor Ata Tanuvasa. Whawheroa i atu tātou kumiki. Tau Faletua. I nei Sapati. Swafa manu malo Iesu Keriso. Tari tonu, mātango fie, ma atoa. Whawheroinga mai tai au. Ia au se whawheroinga pu lava nā. E pi atu a wā tātou Sauniga le nei Sapati. SISDAC i le larolangi atoa le nei Sapati. I'd like to welcome you in the name of our Savior Jesus Christ. May the Lord's blessings be upon you on this Sabbath day. Au tātou tusi whaitau, mo le whiau le nei Sapati o lo maua le tusi mua Samuelu se furumantasi. I ro tusi pa ia Samoa, lua se lau iwa se furumanavalu. Lua se lau iwa se furumanavalu o rea maua i tātou tusi whaitau, i fo e maua i se whaamarosianga mo tātou le nei Sapati. Au re whai upu whā se i o se furumatasi o rea tātou whaitauina i le nei tūlā. Rea puno mai tō au, Sauniga tātou talo, mo tātou tusi whaitau. E vi ia lava lo whio le atua. Le nei awa noa to i maua lo e karesia i le nei Sapati. Mātou sauni, mo le whiau le nei Sapati, ai mātou mua. Whaitauina lo wawhionga pa ia. A wā le whiau mo mātou. Lo whare atua ia iei lo whaunga. Whapa ia whamanuia mai. Suafa Iesu. Amen. Momoa Samuelu se furutasi. Whaiupu wha. Se ia o se furumatasi. Then came the messengers to Gibeah of Saul and told the tidings of the ears of the people. And all the people lifted up their voices and wept. And behold, Saul came after the herd out of the field. And Saul said, What aileth the people that they weep? And they told him the tidings of the man of Jabesh. And the Spirit of God came upon Saul when he heard those tidings, and his anger was kindled greatly. And he took a yoke of oxen and hewed them in pieces and set them throughout the coast of Israel by the hands of the messengers, saying, Whosoever cometh not forth after Saul and after Samuel, so shall it be done unto his oxen. And the fear of the Lord fell on the people, and they came out with one consent. And when he numbered them in Bezek, the children of Israel were 300,000, and the men of Judah 30,000. And they said unto the messengers that came, Thus shall ye say unto the men of Jabesh Gilead, Tomorrow, by that time the sun be hot, ye shall have help. And the messengers came and shewed it to the men of Jabesh, and they were glad. Therefore the men of Jabesh said, Tomorrow we will come out unto you, and ye shall do with us all that seemeth good unto you. And it was so on the morrow that Saul put the people in 3 companies, and they came into the midst of the host in the morning watch, and slew the Ammonites until the heat of the day. And it came to pass that they which remained were scattered, so that 2 of them were left together. Orea saunia tato pese mo tato launga.
trust in the Lord, trust in the Lord. Sing when your trials are greatest. Trust in the Lord and take heart. Trust in the Lord and take heart. Mamao ni leali. Ele Vaivai, ele Vaivai. Vi ia lava lo fio le atua, mātou ta māro fio nangi. Nei tu la lo Sapati, mātou sauni, mo le feau, mo e saunia mo mātou. Alofa, fe te lai mai lo fio. Whau mai lo mea whainganuenga whātau wa. A ia ngalue i lo anganga pa ia, i loto mawhina ngano lo e karesia. Ia vi ia lava oe le atua, ono lo swafa pere Yesu whaftai. Amen. O le whauratanga i le tai au, na manu maa lo aile nu. Salvation in the morning, that brought victory. Before we get to that morning, before we get to the sermon, te manawa mai the background, i tātou whiau nei Sapati po le launga. I le tusi le mua Samuelu se futasi le na mau hai tātou autu. Na iaire mea na tupu le nu Israelu. A e si le sira le nei i le tusi. Mua Samuelu le amatanga ni mafuanga na mana umia Israelu po le nu le hare atua. Se lave inga. E tusi mua Samuelu mua. O iei le tala i le teimi. O le auna po le atali le ya Samuelu. Wa avatu lana tina hana e fai ma auna i le atua. Faiu i le tusi mua Samuelu lua. Talia le atali i Samuelu. Le fai tauranga Eli. Peitai. Wa ali mai. Olo iei le whawhita uli. Ia Eli manana whanau malinu. O ana atali to lua ia. Faanoanoa Eli. E leo ni tangata le lei. I know, na feta lai le atua. Because o le angasala lea, le tau lua lea ma Eli, le tau tala. Ma he doesn't encourage, and he doesn't stop the sin from carry on. He will take the priesthood away from the family and raise up another priesthood. Another priest. O le sunga ya Samuelu. Wa iai le wala au mawalunga. Po le wala au pa ia mai le atua. E halu hape e talmo mo Samuelu wha. Wa ali mai. E le i fina ngalo le atua. Ona au wai atu i whanau Eli. Ma lato whatununga. Peitai. Wa o mai le taua le nu o le atua. Ai wa na manao whanau Eli. E fosi atu le atua. E ave le ato la au. E tau ina ia manu ma lo la tau. E le fina ngalu le atua. E au ma la tau. Peita e ona o la tau filfilinga. Ona la tau mea na loto hai la tau. Wa ave pere ato la au. Mai le tala. O inala. Wa ave e filistia le ato la au le atua. Ma wale toi maua le nu le atua. Wa maua le tala. Eli, wa oti lana whanau. Oti foi, Eli. Ona o le whatamala. Ele i iai le ato la au. Na ta mawhai le nu le atua toi hamai. Wa le mawhai Filistia. E nofo le ato la au Filistia. The story says, the Ark of Covenant stays with the Philistines. But God was working. And it showed for the Philistines that he is a remarkable God. They put the Ark of Covenant, the mercy seat where the Lord's supposed to be, with the pagan god Dagon. And every morning the Philistines see their idol pagan god Dagon is being crushed by the Ark of Covenant because of God. So they plague Israel, take back your ark. Toeaina to atu lahau.
Many things happen, miracles. And it shows how the Ark of Covenant comes back to Israel. But the Ark of Covenant doesn't return to the sanctuary. Pole malu malu le tua. Ai si the sina dei ai. Wa le mawhaina toia watu. Na iai de mea na tupu na tala matautia. Ai wa whiri lore no. Wa matua Samuelu. Ai wa whale tonu foi whanau Samuel e wa whina ngaro le no. E faisalamo tupu. We want a king like the other nations. We want, and God says, I the mo Samuel avalu. Eleo oi Samuel na whaiai o au. They want, it's not you, Samuel, they're not happy, but they do this because they're not happy with me. Mana tu foi. Wale to iai le atu la au le atua. I le mea tauna tu wai. Ai nofo lo lato whiri se tupu. Ai le matautia. Wale to iai le atua tai le nuu. Wale to halu sa to mafau. Lato loto le nuu le atua, e a mai le ato la au, ina ia vea ma se ata, matautia, le Taiaina o le atua le nuu le atua, ai wa nofo, ma na o faisalamo tupu. Le lofa le atua, tu pe lato, fai le mea fina ngalo hai tangata. Fa ulo saulo, e a vea ma tupu o lato. Hai wa fonga. Matautia le tala. Mo Samuelu se furu lea o ai tatou tala. A o le fai upu lea luas fulu mana wha. Mo Samuelu se fulu fai upu luas fulu mana wha. O na fai atu lea Samuelu le nu uma. Vava ai ia te ia wa fili e Yehova. Wale ai se tasi o le nu uma i tusa ma ia. O na alalanga ai leo le nu uma wa whaapea. Ia soi fua le tupu. God save the king. They have the king. God has ordained Saul to be the king of Israel. Lua lima. Whamai rore lua sfuruma lima. O whaatongu lo Samuelu lato. O loa. Toi fo i are tangata i lana ainga. Ai whamai tala whaipulu ono. Wa halu atu fo i Saulo i lona ainga i ki pea. Wa o fo i maia le au e wa wha mana tu wina. O la tau loto e le atu. See, in other words, le kwa umanga whau Saulo. E vea matupu. Ai whaatongu lo Samuelu lato. Toi fo i a o re whare. Toi fo i a tangata na ainga. Wai? O le kwa umanga maua tupu. Na sina fia Samuelu, sina fia le atua, e vai lua le loto le nuu le atua. E iai isi wa fia, lea whamai lua ono, wa muri atu la tau ia, God has touched their hearts to follow him. God has touched their hearts to follow him. Ai whafonga noa, i le whai upu lea luas fun mana fitu, e whai uai le mua Samuelu, se fulu. A ua whai ane tangata u lava vale. Pe whea o na whaola mai ia te tātou. E le nā tangata. Wala tau ino ia te ia. Wale au mai fo i se alofa ia te ia. A ua wha longo o ia. Whafonga nei. E eire isi vaenga na fia. Muri atu no rea Saulo le tupu. Aore isi vaenga rea whamai le lua fitu. Whamai le tusipa ia o tangata u lava vale. Children of Belial. O re hata lea o tangata ti Apollo po whanau satani. Ea, e te atu i le whiwhiringa o rea tua. Ai whamai, e te atu vaenga ia, aore mea whaia Saulo. Ta ofilana, ta ofilifilimo. He held his peace. A ua wha longo ia. Ai soi re maf de winga de upu rea. A ua wha longo ia. Whamai de tala, na tutuli atu. Whatanga death. De wha longo Saulo.
O le mea na tupu, right in his front. Mau le whaunga, fia tangata oris, au vahenga ia na whaalongo, whaafonga le lei, Saulo iai, o le mui o ia. Au le hale mea na whaia Saulo, for mine upu le tusi. He held his peace. Amen. Vai. O re ata ngā, vaenga mua le nā mo oi mo au SISDAC ni tai au. Ina ia o mai le whauratanga. O re mea mua, ina ia vea oi, ina ia e manu malo, ia iai le ono sai atu oi. Have patience. Saulo, he just became king. And these people, some people follow him, and the other people, they're complaining about him. Bible, tangata u lava vale. And the Bible says he held his peace. Ono sa'i ari tupu. Dari mea na ono sa'i ai o ia. He knows there's a bigger picture. He knows. See, whaftai reo se tangata fo i rea tangata whaamawalunga. Maua lo mamalu, maua lo tofi. Manatu loa, whaari lo le masu. Ana se isi. Au Paulo le dena, au Saulo le wa whahali atu. Le ono sai ate ia. Ta ua le ono sai. Upu Yesu o lo o tau ono sai. Maua lo tau o tau le ola. Your patience possesses ye your souls. In other words, sometimes, ona wa le lava se whautauta, le lava se ono sai a tātou. E whiri tātou i le awala se, ai leo leola, au leoti. Ona wa le aise ono sai. Tā ua le ono sai for mai Yesu, e ino sia foi o tau e tangata uma. Ona o lo ingoa. Ona o le mea ua o whetelai atu. Ona o la o finangalo. A o le tu mau se o atu i le ngatanga. E whaola ina o ia. Ai se atu mau ala yeire ono sai. O Saulo lea. Lena yeire ono sai ate ia. Lena tu maula ono sai. E le manao e whahali atu lana malos. Whahali atu lana le fia. E tau atu le leango tangata u lava vale. Ai na yeire mafuanga. Na iloa Saulo. Na iloa Saulo. Le awa noa ta wana maua ia mai le atua. Whafonga i le tusis tu singa. Testimonies to testimony, but mori maui le karesia. For mai le au auna. To be a co-worker with Jesus, you should have all patience with those for whom you labor. Not scorning the simplicity of the work, but looking to be the blessed result. In other words, ina ia vea oe matangata ngā lue whaitasi makiriso, ia ia te oile ono sai. Ngā lue matangata. Ma lue, ai aua na i e le fia. Aua na e tō saf. Whahali lo oki. Whahali lo fia. I le ngā ruenga. A ia va ai i le whamnianga. Keep your mind at the blessed result if you hold on. When those for whom you labor do not exactly meet your might, you often say in your heart, let them go. They are not worth saving. What if Christ had treated poor outcasts in a similar manner? He died to save miserable sinners. And if you work in the same spirit and in the same manner indicated by the example of him who you follow, leaving the results with God, you can never in this life measure the amount of good you have accomplished. Fogalele data would from Talanga or Lena Waiti. See, ai te oile loto ke riso. E awana e vave give up, ai ono sai pe tangata. Ono sai pe lo uso. Ono sai pe lo tofine. Ono sai le ngā nuenga le atua. Ai wha pe nā le mea lo loto. Pei le mea na iai Yesu ke riso. E o mai o whamnianga I te maua I le nei soifuanga. E le ma whaina whaitawina. Amen. Tā ua le ono sa. Io te ofa mai le apostolo.
My brethren, count it all joy when you fall in diverse temptations, knowing this, that your trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. Le tāua le ono sai, i le ekaresia, i le tangata wa wala wina le atua. Ia te oi le ono sai. Mo Samuelu se futasi whaipo mua. Ai se a tāua le ono sai. Ai se a tāua le ono sai ia Saulo. Vai. Wa alua e na asa le sa amuni. Wa tōla wapi i a pese kiriata. Ona whai mai leo tangata ia pesa. Ia pese ia na asa. I nā whai ia sa tātou mawainga. Ona mātou au auna lea ia te oi. Wahenga lunu e tāua ona iai le ono sai ia te oi ma au le karesia le atua. Because e iai le teimi e tū lai mai le whiri e whaasanga tau atu ma tama whai le petia lo au nanga i le atua. The enemy will come against you. Ai tāua le ono sai ia te oi. Because ai le lava se ono sai te tu lai mai le whiri. E i uana e peo ia pese. Le ai le vaenga ia le nua le tu si. Ona asa le saumuni o le nuu, saumai le nuu whapaupau. It's the enemy. Lewa mai ia pese. O le isi a aile Yerusalema. Le nuu o le atua. Le isi a aile i Israelu. Le nuu o le atua. Wa mai le nuu whapaupau. Le fili. Tu lai mai against God's people. A le hare mea na whai e God's people. E o mai le fili. Wa le lava le ono sai. A lato mea na whai. Tu mai steimi wha vai ai. Tu mai steimi wha vai ai. Ona mātou au auna lea ia te oi. Si, e whaasanga tau le fili ia te oi ma au le ainga lea tua. Au le vaenga lea mua. Au a nei whaatawina. Don't make deals with the enemy. Aua, nei compromise o wala winga ma le fili. I le fili. Le atua na wala wina oi. I le wala au mawalunga. Aua nei whaatawatu. Don't compromise your conviction for convenience. E ei tangata, ona wa whaingo fiero ia te ia de isi awala. Ai le sa awala mai le atua. No folo whaatawatu lana tofi. Whaatawatu lana avanoa. Ai a oe i nei lockdown po nei mai. Wa tau whaatawatu lo tofi mai le atua. Lena tofia ai oe mai le amatanga o tausanga. Le hinga le atua. Aua ane e whesiringia masausalo. Because wa walawina oi, e tama whai are whiri e tauwhi oi. Mai le upumoni, po le tarelelei, e whaula i nai oi malo ainga. Whafonga le whaipulon lua, vai le merea. Fa mai le tupu amuni lea po na asa, mai le nuu whapaupau lea. Ok, wa utalia tau tarusanga. Au le mea lea, o te sali o tō mata tamatau, o te whaaluma i nai Israelu uma. Wai whaafonga nei lan tata, o te tali ina tō tarusanga, tō whaangoi lea. But what I'm going to do, in order for us to make this covenant, I'm going to cut out you guys' right eyes. Why? So I can show Israel who I am. So I can embarrass Israel. Whaiupurua si. O le fili. Tā siare mea le fili. Ai lata lo le fili ia te oi. Tā siare mea lana mawhauwhau.
e mawhau are whiri, mo ia lava. He doesn't have the best interests of you. Why? Because the whamaira tuspa ia, o ringo oi, pore whiri. He comes to what? To steal, to kill, to destroy. Ele sao e whaulaina? No. E sao le whiri ina ia whamatia tātou. Are mafuanga na e tā ua SISDAC. Aua nei e wō ma whiri. Aua nei whapepe whiri. Saule oti. O le aua saule oti. Ai whamaile nu le tua, okay. They don't do this to. O saule oti. Aua talia le nei. Su maia, tala mai au. Oh, koinga. No way. If you know destruction's coming, ia tu oi, faise vaenga, e faula ina ai oi malo ainga. Are mele wa fai vaenga, okay. For maile, e fai are mele, sali esi tolu mata tamatau, ina i o whaaluma ina, Israelu. Maile mena, o le whiri, e manao le whiri, e tau valea oi. Tau valea oi malo ainga, tau valea oi matangata le tua, a tu ristu, manga o le whiri, e tau valea e ina ia whatau atu lo valawina, polo ava noa mare tua, e tau valea i le karesia. That's the man. That's what Satan wants. He wants to embarrass God. Whawhen whaluma le tua, Satan, whawhen whaluma le tua, e Satani le tua, e mafua mai tātou. Don't let it happen. E tamo whai are whiri, e whasioti nge e karesia, whasioti ngā ruenga le tua. Aua tātou whatamala SISDAC. Ia lava le ono sai. A whonga hei tuse a ngango valoanga spirit of prophecy. The sins of good men. O anga sala tangata o le tua, tangata de le warawina le tua, whose general deportment has been worthy of imitation, are peculiarly offensive to God. Nono winga, o tangata na warawina le tua, o lato anga sala malato sasi, malato sase. Matau tia, tinga i le tua. Es of siria una tinga i le tua. Aisia, for mine to e whaatanga i Satani. Manatu aisa, ua ia manu malo. Mana au angelu, e ula, i le atua, ona ua toi lalo lana mea whainga luenga. E ne ngata foi hadwahanga munmuri. And it gives the unrighteous occasion to lift themselves up against God. And vai e turis, e re ngata ona ko he ma fia a ngeru, Satani manana au, ona wapa ne mea whainga nuenga, na whiriwhiria le atua. Ai whamaire isi vaenga mumuri. E tuu foi de awa noa tangata mai whafo. E a tiri ai na whaamawalunga i le atua. Le ainga le atua le nei Sapati. Aua nei whaatau. Lovala wina. Aua na e war. Don't compromise. Don't make deals. Don't make wheangaingas. Marifidi. Whamaire tala. Whamaire mere wa tupu. Whamaire mere wa tupu. Ire nuu le atua. Wa manau la to osi wheangainga marifidi. Wa le lava se ono sai ate la to. Le inga le atua. A e osi wheangainga marifidi. Wa whao ngā le whiri oi. Aur vaianga muri o launga. Ia whao ngā le a nganga le atua oi. Ono sai pe oi. Ne teime tu lai mai le whiri. Whaasanga tau atu ia oi. Wha lango le a nganga le atua. E whao ngā ina ai oi. Wha fonga, wha iputolu. Mo wosa mo esfutasi. Wha mai leo Toeaina ya pese. Ia te ia.
tu mai ia te mātou ni aso e fitu se mātou tu atu ni savali. Inu uma o Israel a whai le eise whaola mai ia te mātou. Ona mātou o atu ai lea ia te oe whawhetai. Wai ai Toeaina i le nuu. Musu atu rea nganga pa ia aua nei vave osi whengainga. Give me 7 days. Give us 7 days, the elder said to Naasa. Give us 7 days. Whamai le whaipu wha. Wo o atu sa vali ki pēa. Lea ai o Saulo. Wo tau atu nei upu i le nuu. Ona feta ngisi ai lea. Le nuu uma. Wa leo te tele. 5. Whauta foi wa Saulo nai le vau. O loo muli ia i povi. O whai ane Saulo se ale mea wa o le nuu wa lato whatangisi ai. Ona tala mai lea ia te ira tala tangata ia pese. Whai bono. Ona o Sofia leo Saulo e le anganga le atua. Ina wa whalongo ia le nei tala. Ona tupu tele ai leo lo neita. Wai raia. Wa mana o mia tangata le atua lave inga. Wa o mai rau savali messengers a tau atu Israel uma le mea le atupu. A o le mea wa tupu. Ngā le whetaka ngisi a tangata. Vai, lea inga le atua. Vai, tātou sida whafonga ne lei mai. A whai e mana o mia se tangata. Se lave inga. Se tase o lo a inga. Se lave inga. E le mana o mia le kangi. E le mana o mia whakangisi. Kalo whai. Talo whai. O le lata talo. Au le oti reo sau. SISDAC. E mana o mia se tangata. E tu lai. E lave ai tangata. That's what Saulo. Wa fo sau. Whalonga. Tangisi uma. Leo tele. Ita lo Saulo. For mai e leo se ita o Saulo. Au le anganga le tona o Sofia o ia. O Sofia. Ai tupu lola na ita. Bible says in English, ignited his anger. Why? Why lost Saulo? O le ata o valea le ngā luenga. Le nua le atua. Na iai le ita ia te ia. Si tere teimi. O le awha le tonu le ngā luenga le atua. Ai le maua seisi e mula na loto. E si tia le tanga vai o le atua. E whape nā tātou SISDAC. O tātou wa ai mea o tūlai mai. O tātou wa ai le ngā ruenga le tua se o tātou. O e o ta toi whanau whine. E le aisi si warau after the remnants. Wa ai atu, i ta whēru whine. Le tapula maulalo, o soi fu aisi. O maua se ita lo loto. E tau atu ai le upumoni. Wa ai atu, o soli tangata Sapati. Soli tangata le tapula le atua. O mau se ita lo loto. E maa fua ona le mau se ita lo loto. Ina iati nae mawhale lai ringa ruenga rea tua. E leo iati oi ma ore anganga rea tua. Ore anganga tiapo. Wha moe. It's okay. Another time. Procrastinate. A o Saulo lea ni ai. E le tuu se Faanoanoa. See, when someone needs rescuing, when rescuing is required, crying in pity is not the help needed. O le alofa ai le ai se whaatino, mai mau le teimi. Whai upu le tato whai tau, le ainga le atua. Ia whaunga le anganga le atua. O ea, let the Spirit ignite you. Let the Spirit kindle your fire. Ea, e la vea ia se anganga mo le atua. Se o isi tangata. O isi tangata. O le a oti fo fai. Eva ai a le o langa wa soi fu ai. Se mātua le luinga le ai atu oi. Vai atu wa ese tu langa. Ese tapula wa soi fu ai lo whanau. Faiso vaenga iai. Ai le faiso vaenga iai. O le oti e mautinoa. Taua le nei lockdown. Taua nei lockdown. Koi fesili ama wawa aire tangata.
I lana tūlanga ma le atua. See, when the Spirit sets you on fire, Vaivai, e o loa, na whaamulo le anganga oi. Aua ne e tapeina. Don't quench it. Don't grieve it. Aua re ti nege. Aua re whaatinga. Te le teimi. Wa mai le anganga le atua ya te oile mea whai. E lawe hai hai lo ainga lawe hai hai. Fe sosuani le karesia. Ai no fua tangata. Procrastinate. No fua tangata. Ave ese ala na avonoa. Ai. Fai upu fitu. O i le a maua. Ai o lo na whaunga le anganga le atua o i peo saulo. E a mai le atua le awala i whai ai. The plan. The program. Ina ia tali ai le mana umia. And he took a yoke of oxen and hewed them into pieces and set them throughout all the coast of Israel by the hands of the messengers. Whafonga na rehi na mea rewa tupu. O Saulo, o whaalongolo, mūlo na loto. O povi ia na whewai na rena o atu ma Saulo. No follow Saulo, a mailana the knife. Cut it in. Cut it in pieces. He told the messengers, avelo kamaya, avelo vahenga ia nu. A whai iai se tasi. A whai iai se tasi. E leo mai. E lango le lave inga lea o Saulo ma Samuelu. O le mea lea wau whai a povi ia. Mea lea la tupu ia la tuma la to povi. Wow. Vai le plan le wa mai. Plan le wa mai tangata whiriwhiria. Whai lo le plan wa mai le anganga pa ia. Au le plan nganga. Lui ia ia nganga. He challenged the people. Challenged the people. And the Bible says, wa whalongo lo tangata. They see the mera o tupu. Ona lato o atu aile o atua. O atu lango Saulo ma Samuelu. O atu aile pei se tangata i tō tasi. Amen. Si da wala ngare. O lona ngā lue lea nganga lea tua. The plan ne wa mai lea tua. E ngā lue ai. E mau ai se lave ina. Kei rona metu. Pull together loto tangata. Loto nga tasi manatu. Wale toa iai se loto ese. Wale ese loto. Lui Saulo tangata. Fa mai de tala. Tolu se lau tangata Israelu. Tolu se fulu afe tangata Utah. No mai. Fe sosoangi afternoon. Se mai afternoon na fai atu ya pesa. Tangata ya pesa. Afternoon. Watu ai de fe sosoangi. Ona fia lo la tau vai po valu mariva. No mai le tolu se lau afe le ma tolu. Man. O mai fatasi. Aisia. Watasi la tau loto. Ina ia tali ai le mana umia. Lave inga tangata. Tasi are loto. Mea ngā tupu. Pe anga lui le anganga le atua. Nei teimi. SISDAC. E velo u leo fai masui o mātou ainga. E rona teimi na tu lai mai leo o sau tō fine. Sa mātou whātua tua i le atua. Sa uni ma saunia le atua se awala. Au le mea wa ofa i rau loto. Wa le ngata sa mātou matanga nuenga. Au vai atu ngā ruenga au sa molo te talo mai. Talo mai lea. Lofa mai lea lunga na Facebook. Message mai lea. Aisea. O le loto ngā whanau le atua. Alo o lo se maftianga se tasi. Wala ngona tino atua. No whawhitai ai tātou e karisia. Mai se lana au ona tai au Pastor Widi mare ainga. Ngā luenga i New Zealand, Australia, Samoa, mai se tātou fo i nei Amerika. Whamanuia le atua ia te otou. Vi ia pēr le atua. Ia whape nā na maua pēr tātou le loto ngatasi. E whai ai ringa nuenga le atua. Whai upu se fulu
O whai atu tangata ia pese. O atai au. O whaelongo lo tangata ia pese. De pokalami lea. Ma tangata ia wau mai ma Saulo ma Samuelu. Hey! They said, okay. Wa sui loto. Wale to Iese loto o tfea ngainga ma fili. Awa iaile loto. Wa mai tato uso. Wa mai tato au. Se tato wo lango le ngaruenga. Au lena Vaivai. Lena palai. Se ore anganga pa ia le se anganga pa ia palai. E leo se anganga toi lalo. Le anganga le matau ai. Au le anganga whamalosi. Anganga whamalosi anganga lofa. Ma fau. See, that's the power of the Spirit. Le anganga pa ia wangalui. Ona o mai loa le tala lea. O e tai au. Ona tō fia leo le nu e Saulo I au e tolu. Ona wane leo tu tonu na vau le au le leo leonga. O le tai au. Wa fasi fo ia amoni. Wa ore I tu aso e vevela ailela. O wena sau. Wa fata ape ina I lato. Wa le toi fatasi se tolua. I lato. Amen. Mai dai. Na mana o a Saulo e watau nu watu the afternoon. Au le hanganga o le atua. Te roda hanganga lui pea. Ma ngau le hanganga. I le tae au ai le I oso le la. O e ngā e ala mai le lawe inga. Mō tangata ia pese. Amen. Dea wanga lui pea ma tai pea. Manu malo. Amuni na o tulai mai. Le au fili le na tulai mai. Against God's people. Wale hai. Aisia. Ona rea tua. Le manu malo le na. Le faula tanga de na tai au. Na manu malo ai le nu. That was the morning of salvation. The salvation on that morning brought victory to God's people. Amen. Whaftai le atua. Whaftai le atua. I lea nganga wa fo ina mai. Efeso soani I tatunga luenga SISDAC. Ia lava lo ono sai. Le aupa ia e ono sai. Ono sai le fili. Ono sai I luinga o mafutianga pua ngā mea tu. Ono sai pea. Ai lango I le whaunga ina o le anganga le atua ia. Insi, o le maali o tala, e umalon nā tai au. Umalon nā tai au manu malo, a mere o tupu. Verse 12 and 13, the people said to Samuel, Vaida, who is he that says shall Saul reign over us? Bring the men that we may put them to death. In other words, wa umare tawa. Wa manu malo le nu le tua. Au le whamairi si vahenga le nu le au tau. O ai le vahenga ia na te te atu ia Saulo. O ai le vahenga ia tangata o lava vali. Tangata na masaro salo. Au mai se fasioti. Wai? Wa umare tai au le na. Wa maure manu malo. Wa le toi ai si fesiringia. O le tupu lea. O le nu o le tua. Ai whai atu Saulo iai. E le fasia se tangata na nei aso. Au le aso. O le aso. Na whai ai ova le whauratanga. Mō Israelu. Amen. Wa le toi iai se māsaro salo. Wa le toi iai se questioning. Is he the king? But o ia le tangata whiriwhiria. O ia le tupu leo na tātou manao iai. O ia leo whahou leo tu. O le toi iai tangata o la vale. Aisea le whaula tanga I tai au le nā. Le na manu māloa I le nua le tua. Amen. Le inga le tua. O le atanga. O le atanga. Mo oi mo a umatulanga o loa ngai ai le nganuenga le tua. Hei ai fo I le tai au lo tātou wha moi ai. O le tai au
o le whauratanga. E manu malo ai le nua le atua. Si. E le toi umi SISDAC. E le toi Mamao SISDAC. O mai le perfetta. O le aso e whapeai. Wauta. O lo tātou atua le nei. Sa tātou whataritali a te ia. Wa ia whaulahina fo i tātou. O Iova lava le nei. Sa tātou whataritali a te ia. Tātou fia mo oli oli. I lana whaulatanga. Amen. Wai oe maha o SISDAC. Le toi Mamao le nā tai au. Le nā tai au. E a fio mai a Iesu. E a fio mai le tupu. E le toi Iese mā sausalonga. Au le Faanoanoa nei. E le ia fio mai tātou li whaula. E le o mai le nā tai au. Promise morning. O iai e mā sausalonga i loloto. Iese tangata wolongona le Vaivai. Ua fia o whaatau atu lana tofi le fi. Iese tasi o lo o fesiringia le taitaina o le ngaluenga. Fesiringia lea o walawina i le atua. E o mai le nā tai au. Ele to Iese fesiringia po se masausalonga tātou. That morning, where there'll be no more questioning. But when that morning comes, we're too late. We're too late, SISDAC. O le tai au o le whauratanga e manu malo ai le nuu le atua. Whalinga sfurufitu, la tau te tau le taua. Ma le tamai mamoe. Ai manu malo le tamai mamoe ia te latu. Au wā o le alia oali. Tupu o tupu. O ewa ia te ia foi. O walauina lato. Ma whiriwhiria. Ma whaamao. SISDAC. O le tupu le nā. O le awhioma. He's the King of Kings. Lord of Lords. That is the King, the President of SISDAC. Na ia whaia le taulanga mo oi moa. SISDAC. E rea se mea toi pole ai tātou. O le are umi o nei lockdown. O whealu ai le nei soifoanga. Wai ai lo wha moi moi le langi mani o nei whaasa. Whamalosi. Ua le toi Mamao. Ua le toi umi. Ona fio mai ai tātou rifau. Lo mātou ta maa lo fio le nani. E vi ia lava lo fio le nei tai hau. Le nei tu lalo Sapati. Whaftai i lo a fionga pa lo upu. Na mātou maua. Lo whale atua. Ia iai o whamianga i le nganuenga o au Samoa. Vele nei Sapati, a velo upu. Se awala mātou te whamalosi ai. Ma ta pena ai ma sauni mātou ainga. Mātou whanau. Lo e karesia. Mole nā tai au manu malo. Ia vi ia lava o ele atua. Whamangalo. Mātou se sema mātou e. Amen.